Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ taˉ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 26 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o g'aˆ nyi awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 21 te 24. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ, yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ awˇ yuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi kuˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ oˇ chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve yaˇ miˇ Eˇvaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ g'euˆ naˆ hoꞈ ve htaꞈ tanˬ leh shaˉ hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ, chi ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ htawˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon ga piˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh yawˇ ve nyi kuˇ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ oˇ ve htaꞈ Aˍdanˍ geh yuˬ k'ai piˇ leh Aˍgaˍ htaꞈ yuˬ ceh piˇ ve, oˇ ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Eˇvaꞈ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Eˇvaꞈ htaꞈ lehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ huiˉ nehˬ lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ te sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Aˍdanˍ kaꞈ Eˇvaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, lawꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ, awˬ bon hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇvaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'awꞈ nyi ve yoˬ law k'o, Eˇvaꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shu awˉ lawˉ peuˇ, shu awˉ k'awˉ lawˉ peuˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇvaꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve design hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, yawˇ te taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ, biˇ lawꞈ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve Aˍdanˍ awˬ to kaꞈ caˇ chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ ve awˬ g'awˇ ku hk'aw ve awˬ g'awˇ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ tehꞈ k'oˆ tehꞈ, ngaˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yaˇ miˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, peuˬ venˇbaˆ ca tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ Aˍdanˍ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ leꞈ daꞈ ve, nyi sha ve, biˇ lawꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a biˇ keu piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ to pui dawˇ mawˬ leh te taˍ ve design teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Eˇvaꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Aˍdanˍ geh yuˬ laˬ leh Aˍdanˍ htaꞈ yuˬ ceh piˇ ve pa taw, Aˍdanˍ ve awˬ miˇ ma yawˇ hpehꞈ la ve, awˬ miˇ yaˇ miˇ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu awˉ lawˉ peuˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ la ve kaꞈ, Eˇvaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Yawˇ nehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ taw hk'a gaˬ, Eˇvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Eˇvaꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shu awˉ lawˉ peuˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˬ teˇ ceuˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha hk'a hpaˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu to shaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ laꞈ lehˉ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ miˇ geh laˬ leh hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ k'o, awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te ve k'o, g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ vuiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Eˇvaꞈ yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, na nyi piˇ ve htaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peuˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ a le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te na g'a a le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ a le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, vuiˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, vuiˬ k'oˆ ve, Nawˬ hui maˇ suh taˍ. Nawˬ hui awˬ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ teˇ co haˉ hpaw la leh G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇvaꞈ yawˇ shiˍ a ve, yawˇ na g'a ve leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, maˇ heˆ mehˍ chi ve k'oˆ piˇ a ve hkawˇ htaꞈ Eˇvaꞈ chi na-e ve k'o, G'uiˬsha g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, chi pa taw suh la dawˇ leh maˇ caˇ leh chi bon bon ponˬ laˬ-oˬ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ bon ponˬ laˬ maˇ shiˍ. Vuiˬ awˬ hk'aw leh maˇ suh taˍ k'oˆ piˇ a htaˇ, yuˬ hehˉ tehꞈ k'awꞈ dawˇ k'ai la ve nyi ma chi, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve le. Teh taˍ ve awˬ liˇ kaꞈ, aˉ maˇ keh heˉ neˬ, aˉ yuˬ hehˉ ma, aˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˉ. Chi ve hk'e nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ ve dawˇ yaꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw vuiˬ beˬ hkawˇ aꞈ na leh yawˇ shaˉ caˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Vuiˬ k'oˆ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la le. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve, Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo tawˇ e hk'awꞈ nawˉ Eˇvaꞈ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ e kaꞈ yawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, awˉ lawˉ peuˇ yaˇ paˍ Kaˍiˉnaˆ htaꞈ paw ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Aˍbeˍlaˆ htaꞈ paw ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ mawˬ laˬ ve teˇ yanˇ, Sheˍtaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ paw ve yoˬ. Eˇvaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ hk'aˬ maw maw teꞈ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Aˍdanˍ teˇ k'o 930 hk'awꞈ teꞈ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ kaꞈ oˇ ve maˇ maˇ teꞈ taˉ ve maˇ heˆ k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ a shaꞈ teꞈ taˉ ve kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve yaˇ miˇ ma, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ e, awˉ lawˉ peuˇ ve yehˬ shehˍ ma, awˉ lawˉ peuˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ e hpehꞈ ve, Eˇvaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ gaˇ le. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, shaˍ tiꞈ teˇ ceuˬ awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te a ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ leh maˇ caˇ, caˇ k'o suh la k'oˆ leh maˇ suh gaˇ leh kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na leh chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw, chi ve htaꞈ hteˇ maˇ laˬ, teˇ hpawˇ liˇ hpfuhˆ leh laˬ ve, heuˆ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve nyi ma aꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Chi pa taw 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5, 8, 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ, a shu htaꞈ g'a beˬ tuˬ, a shu htaꞈ g'a ceꞈ caˇ tuˬ kuˬ toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, nawˬ hui htaꞈ caw nyi toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ ve teˇ hk'awˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le. Hk'aˬ ve teˇ hk'awˇ k'oꞈ loꞈ e k'o, loꞈ e gaˬ tuˬ le. Caw ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ k'oˆ chaw vaꞈ maˇ haw, nuˇ maˇ haw. Chi pa taw, hko te caˇ k'o, hkuiˉ lawꞈ k'oˍ g'a shawˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ vaˇ te g'a g'aꞈ ko ve, nuˇ teˇ hpaˍ vaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, hkuiˉ lawꞈ k'oˍ oˇ ve htaꞈ caw nyi leh yawˇ hui loꞈ e g'a ngaw ngaw kuiˬ awˬ mawˬ a laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ bvuhˇ loꞈ la leh ngaˬ hui te a ve teˇ ca peuˬ a laˇ ve, hk'aˬ ma ko kaꞈ ko, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ hui loꞈ la ve, chi ve a caw nyi chehˇ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ, teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ keh taˍ. A chi ve lehˬ, a teꞈ chiˉ maˇ heˆ taˍ. A teˇ pawˆ pawehˇ ve leh maˇ keh taˍ tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇvaꞈ htaꞈ vuiˬ laˬ leh beˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ suh, nawˬ hui caˇ k'o G'uiˬsha hk'e hpehꞈ tuˬ ve, chi hk'e k'oˆ piˇ a ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh yaˇ miˇ chi iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ mehˍ ngaw ngaw cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ yuˬ leh caˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ htawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh awˬ hpawˇ htawˇ caˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh caˇ mehˍ ngaw ngaw g'a mawˬ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ k'o hk'aˬ ma daꞈ na k'awꞈ dawˇ la ve ceˇ. Chi ve lehˬ, yawˇ hui htaꞈ heˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ biˇ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ daꞈ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ hk'e k'awꞈ dawˇ k'ai ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ te, ngaˬ meh hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve k'o, shaˍ tiꞈ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o shaˍ tiꞈ teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ha lehˬ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma ve ha lehˬ k'oˆ le, yehˬ k'a htaꞈ ha lehˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yehˬ k'a k'oˆ ve chaw G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ nyi leh gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ tehꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, jeꞈ htaꞈ yuˬ leh awˬ hoꞈ ha laiˉ maˬ te leh to nuˇ to shaˆ te leh chaw yaˇ geh yuˬ laˬ piˇ leh, awˬ meh meh tcuh piˇ ve chaw yaˇ. Chaw yaˇ chi awˬ to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ a ve awˬ meh meh piˇ a ve kaꞈ, yawˇ awˬ pon biˇ maˇ lawꞈ. Yawˇ awˬ to ga piˇ shehˍ ma maˇ hpehꞈ. Awˬ, maˇ hpehꞈ law, maˇ hpehꞈ law chi pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ htaꞈ biˇ lawꞈ piˇ maˇ g'a law tehꞈ shiˍ leh, Aˍdanˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ ve nyi kuˉ htaꞈ yuˬ leh, yaˇ miˇ htaꞈ te leh Aˍdanˍ htaꞈ yuˬ ceh piˇ ve. Chi pa taw yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha te taˍ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a hpehꞈ peuˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh gaˇ k'o, ha lehˬ gaˇ k'o, pyawˬ gaˇ k'o, awˬ nu taˇ ca. A shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma geh ceh tiˉ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh, chi hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, Eˇvaꞈ lehˬ Aˍdanˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve law le. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon awˬ chawˇ lehˬ, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ca hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ, yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ a laˇ k'o, maˇ chehˇ puiˉ, chehˇ maˇ g'a. Heh puiˉ heh lo hpfuhˆ caˇ leh shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ te caˇ ve k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ awˬ pon maˇ biˇ lawꞈ, yawˇ awˬ pon awˬ chawˇ maˇ heˆ. Laˇ hoꞈ ve k'o awˬ chawˇ k'oˆ ve, maˇ ve k'o aˬ htaˆ aˬ maˆ k'oˆ ve, kaˇ laˇ ve k'o kaꞈ ga piˇ shehˍ ma helper tehꞈ k'oˆ ve, ga piˇ tuˬ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve chi yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ leh, maˇ hpehꞈ teh teh yoˬ. Maˇ hpehꞈ teh teh yoˬ. A shu k'oˆ ve le? G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Ca hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ leh ga daꞈ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ha lehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve shehˍ hpaˇ htaꞈ hk'a leh ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le hk'a peu-eˬ yehˬ shehˍ ma geh g'a ve. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ le hk'a peu-eˬ awˬ miˇ ma geh g'a ve. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha k'o, awˬ miˇ ma geh nyi ma sha tuˬ g'a cawˬ ve. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ dawˇ haˍ htaˇ k'o, awˬ miˇ ma geh dawˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a gaˬ la ve. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ nuˇ htaˇ k'o, awˬ miˇ ma geh ve awˬ g'aˇ chi awˬ hpawˇ geh g'a gaˬ la ve. Yehˬ k'a k'oˆ ve chi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ peu daꞈ ga daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma haꞈ ve, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ htaꞈ ga piˇ ve, awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma awˬ pon ca caˍ ve, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ ca caˍ laˇ ve yoˬ leh awˬ hpawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma pyawˬ jaˇ tuˬ le. Hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ le. Ngaˬ hui Facebook nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ le. Hehˉ paˍ paˆ kaꞈ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la k'o, tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ. Hehˉ paˍ chi awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ceuˬ a, yehˬ k'a g'a caˇ tuˬ awˬ pon, ceh tiˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh kanˉ te ve hpu ca ve, company, บริษัท hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve hpu ca ve, hk'o kanˉ te ve k'oˆ chi awˬ g'a caˇ htaˇ cawˬ ve, shonˇ htaˇ cawˬ ve, jeˬ cha ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma awˬ aˉ hk'aw chehˇ ve loˍ k'o awˬ hpawˇ geh lawˬ ve, loˍ awˬ hpawˇ geh lawˬ ve, lawˬ ve. K'o shaˍ hteˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ miˇ ma lawˬ k'o, maˇ hk'aˇ. Yawˇ jeˬ hk'aˬ ma cha kaꞈ, yawˇ ve company, yawˇ ve บริษัท hk'aˬ ma shonˇ kaꞈ, shu aꞈ jeˬ hk'aˬ ma shaiˍ piˇ cawˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma lawˬ laˇ k'o piˇ ve, hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ chi ma piˇ ve, hk'aˇ hk'aˇ leh piˇ ve. Teˇ nyi htaˇ awˬ hpawˇ dawˇ maˇ tawˆ tawˆ te leh company awˬ hk'aw chehˇ ve jeˬ shaiˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ awˬ miˇ ma laˬ ve, htaꞈ maˇ hpehꞈ ve le. Nawˬ htaꞈ nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ company hk'aw shonˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ, hpu jeˬ chi ma shaiˍ cha ve maˇ heˆ laˇ, htaꞈ pa taw ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ ve le. Hehꞈ k'oˆ leh hpu kaˆ teˇ maˬ piˇ ve, hehꞈ chi ve awˬ hk'aw k'o hiˉ shehˉ keu a ve, hehꞈ chi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ shehˉ keu a ve, nawˬ hpu chi ma hk'awꞈ yuˬ a leh nawˬ piˇ laˇ ve ngaˬ haꞈ shaˉ ve, nawˬ geh lawˬ k'o ngaˬ haꞈ shaˉ ve, nawˬ htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon te a ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ k'o ca ca g'a k'o awˬ miˇ ma geh aꞈ, awˬ miˇ ma geh aꞈ, awˬ miˇ ma yuˬ law k'o teˇ pawˆ awˬ hpawˇ piˇ laˇ ve a teˇ pawˆ, ngaˇ shawˉ vehˉ pawˍ ve hk'aw ngaˇ hkaˆ keu ve hk'e mehˆ hk'a leh k'awꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a leh k'awꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw hk'a k'awꞈ shawˍ yehˇ leh awˬ hpawˇ ve kanˉ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ haˍ kuiˬ ca cawˬ a laˇ k'o, pa haˉ haˍ kuiˬ ca cawˬ a laˇ k'o, chaw ve a yuˬ leh oˇ awˬ hpawˇ ve kanˉ haˉ k'awꞈ htanˍ piˇ ve te k'o, hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ le, hk'aˬ ma pyawˬ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ le. Ca taw yehˬ k'a g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve teˇ ceuˬ, hk'eun hawˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh, yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hkeun piˇ ve awˬ yanˇ, piˇ ve naˇ, yaˇ miˇ ma ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo vuiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha vuiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi hk'e te ve pa taw, meuˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ hkeun ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e nawˬ ve g'oˇ peˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo g'awˬ sheh toˇ leh jeꞈ htaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ leh yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ leh, nawˬ hui lehˬ yawˇ ve hkui mehˍ cuˇ htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ vuiˬ mawˬ a k'o, oˉ k'oˍ aꞈ teˇ dawˆ piˇ ve, vuiˬ k'o g'a chaw mawˬ k'o, hkui mehˆ shiˍ pawˆ hkui mehˍ cuˇ pawˆ teˇ htawˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o chi ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ yonˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yonˍ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ taˇ caˇ, caˇ k'o hpehꞈ la mehˍ k'oˆ ve a kaꞈ maˇ yonˍ ve, maˇ yonˍ ve pa taw venˇbaˆ g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ k'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ lawˉ peu ve yaˇ miˇ Eˇvaꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, lehˬ awˉ lawˉ peu vuiˬ htaꞈ tiˉ k'o, nawˬ miˬ chaˇ g'a lo toˇ tuˬ ve jeꞈ g'a caˇ tuˬ ve, yaˇ miˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ oˉ k'oˍ aꞈ dawˆ tuˬ ve, nawˬ k'o yawˇ ve hkui mehˍ cuˇ aꞈ htawˆ tuˬ ve k'oˆ leh, vuiˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ ma htaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3, 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ htaꞈ htawˇ nawˬ yaˇ hu htaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ leh, yaˇ paw htaˇ naˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ la piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ve awˬ hpawˇ geh nawˬ zuhꞈ gaˇ tuˬ sheˍ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a na yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hu yaˇ paw tuˬ yoˬ. Yaˇ hu yaˇ paw ve htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ yaˇ paw htaˇ ngaˬ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ ma yaˇ paw ve aˉ k'aꞈ yeˬ ve jiˇ piˇ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ paw ve lehˬ, suh mvuhˇmiˬ htaꞈ hkui sheh tiˉ paˆ naˆ keu taˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, suhˉ caˍ naˍ caˍ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi hk'e te suhˉ caˍ naˍ caˍ g'a hkanˍ ve pa taw, teˇ pawˆ k'oˆ leh maˇ paw-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ ceˇ. Awˬ hpawˇ geh k'awꞈ zuhꞈ gaˇ tuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paw ve hk'aw g'a naˍ hk'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ vuiˬ yoˬ. Suh tcuh laˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh k'awꞈ jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hkui chi htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Hkuiˉ puiˍ liꞈ 3:17, 19 awˬ hk'aw lo, hawˉ hk'aˆ htaꞈ htawˇ nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma hkawˇ na leh, ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kanˉ awˬ vuiˬ hk'a biˇ g'a yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha tcuh taˍ ve law. Aˉ chuˇ buiˇ teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ sha lo leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ miˬguiˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'a caˇ tuˬ naꞈ k'aꞈ pui hk'oˆ lo kuiˬ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, jeꞈ hk'aw nawˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve pa taw awˬ leh meuˇ suh ve, jeꞈ yuˬ te taˍ pa taw jeꞈ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ g'aw ve teˇ yanˇ, Aˍdanˍ lehˬ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ Eˇvaꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ e hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha te ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ g'a hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˉ lawˉ peu ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve Eˇvaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o shaꞈ teꞈ teˇ ceuˬ awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Yehˬ k'a teˇ ceuˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ leh g'aˇ va le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaꞈ teꞈ maˇ te k'o, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, vuiˇ jaˇ kuiˬ lo laˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ yeˬ laˇ maˇ yeˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve kanˉ, chaˇ naˉ awˬ hk'aw g'a te ve, bawˇ liˇ shaꞈ awˬ hk'aw kanˉ g'a te ve, heh puiˉ hk'a hk'aw g'a k'ai ve, yehˬ k'a awˬ pon g'a te ve, ti caˇ hk'a caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, kuiˬ hk'aˬ ma tawˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a tawˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, aˬ puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, kanˉ te caˇ k'ai taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ heˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ ve yoˬ. Covid htaꞈ tanˬ leh, a naˬ uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o gu na-e maˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ laˇ ve a naˬ kaꞈ hpehꞈ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh gu chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ g'a ve, nawˬ maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yonˍ ve g'aˇ i ve pa taw, nyi ma dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ gaˬ la puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ ha k'aˉ piˇ g'a tuˬ, ga piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ ga piˇ g'a tuˬ, jaw hpaw-e cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ mawˬ k'o jaw hpaw-e puiˉ tuˬ, ngaˉ k'oˆ cawˇ kuiˬ k'o ngaˉ k'oˆ puiˉ tuˬ, te cawˇ ve kanˉ htaꞈ k'o uˉ hkuiꞈ uˉ naˆ tcuhˉ leh te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh.